Wachikosori wase entudeye entangania chisemi yo mwakoyo na mona ensemeri ya maminyokase ensemo ya bamurana abaiseke banyareka bakwamerania se ekerengo gie county ase chimbero ao gati abo chimbero chia chimita emiemo chimita chimibere chimita chiminye chimita chimisano na isato chimita chiribuisato chimita chiribuisano gati ye chimbero chinde na inyora buna kando ne chikosori echu chia chimbere echu amona chimbero chiricho konyara ko bagotuma ibicararo chimakaine buna hurdles nego cyanyare ko bachiko bachekerengo keigoro kwengana barigani bo mwako ya ubagwa keiro bogosori obu ase chigosori echu chimbere county ya Kisii chera ritikoria rero. Samari tangoru Kennedy Okindo njende member koru Kisii Central na ande bona muna twakire ese county ntoro chimbero chetu kyansire na abana baito mbuya bagenderete etwanse kemambi na ande twarange gweta nembe yarenge lakini nyasao twanjire mbuya togenderete twaminyikire sofa chimbe twaminyokire korwa abana bamyokire na time yabo terimbe karo korige na chia dosia mnyokiru abamuramba mnyokabya